Elif'in mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlerle tam kıvamında, nefis lezzetiyle tadan herkesin tarif sorduğu kahvaltılık kışlık sos tarifini paylaşmak istiyorum. Öncelikle sebzelerimizi közleyelim. Tarifimiz için 2 kilo kapya biber kullandım. Biberlerimizi güzelce yıkayıp içlerini oyup çekirdeklerini temizledim. Airfryer'a yerleştirip her iki taraflarını da çevirerek közleyelim. Sizler isterseniz fırında da közleyebilirsiniz. Ilındıktan sonra kabuklarını kolayca soyalım. Daha önce içlerinde oyduğumuz için gördüğünüz gibi bu şekilde daha kolay oluyor. Köz biberimizi daha sonra kullanmak üzere bir kenara alalım. 2-3 adet yaklaşık yarım kilo kadar patlıcan kullandım. Yeşil yaprak kısımlarını kopararak yine Airfryer'da her iki tarafını da çevirerek közledim. Sizler isterseniz ocakta da közleyebilirsiniz. Daha sonra kabuklarını soyalım. Videoda gördüğünüz gibi orta incelikte olacak şekilde kıyalım. Ve bunu da bir kenara alıp diğer aşamaya geçelim. Yarım kilo sivri biber kullandım. Öncesinde güzelce yıkayıp çekirdeklerini temizledim. Orta incelikte olacak şekilde robottan geçirelim. Ve bir tabağa alalım. Biberlerin kalan kısmını da yine robotun içerisine alalım. Üzerine yaklaşık 200 gram kadar yine çekirdekleri temizlenmiş olan acı biberi ekledim. Dilerseniz süs biberi de kullanabilirsiniz. Ben Samandağ biberi kullandım. Yine orta incelikte olacak şekilde çekelim. Sizler isterseniz tahtanın üzerinde doğrayarak da yapabilirsiniz. Genişçe bir tencerenin içerisine 1 su bardağı sıvı yağ alalım ve hafifçe kızdıralım. Çektiğimiz biberi üzerine ekleyelim. Yüksek ateşte ara ara karıştırarak birkaç dakika kadar kavuralım. Biber kavrulurken domatesi hazırlayalım. 2,5 kilo Bursa domatesi kullandım. Domateslerin yaklaşık yarısı kadarının kabuğunu soydum. Soymuş olduğum domatesleri küp küp olacak şekilde doğradım. Domatesin kalan yarısını da robottan geçireceğim. Gördüğünüz gibi iyice kavrulan yeşil biberlerimizi yağına iyice süzdürerek ayrı bir tabağın içerisine alalım. Aynı yağın üzerine doğradığımız domatesleri ekleyelim. Yüksek ateşte ara ara karıştırarak kavuralım. Daha önce domatesin yarısını kabuklu olarak ayırmıştık. Kabuklarıyla birlikte kök kısmını alarak iri parçalar halinde doğrayarak robotun içerisine alalım ve incecik olacak şekilde robottan geçirelim. İncecik olana kadar robottan geçirdiğimiz için kabukları da içinde kayboluyor. Robottan geçirdiğimiz domatesi diğer doğranmış domatesin üzerine ekleyelim. Orta ateşte ara ara karıştırarak 8-10 dakika kadar pişmeye bırakalım. Sosunuzun daha sulu kıvamda olmasını isterseniz bu aşamada üzerine kapak kapatabilirsiniz. Domates pişerken diğer malzemelerimizi çekip hazırlayalım. Robotun içerisine bir baş sarımsağı alıp incecik olana kadar çekelim.
Üzerine közlenmiş kapya biberi ekleyip orta incelikte olacak şekilde tekrardan çekelim. Yaklaşık 8-10 dakika kadar pişirdiğimiz domatesin üzerine çekilmiş sarımsak ve kapya biberi ekleyelim. Kavrulmuş sivri biberi de ekleyelim. Közlenmiş patlıcanı da ekleyelim. Dilerseniz patlıcanı közlemek yerine küçük küpler halinde doğrayıp kızartarak da ekleyebilirsiniz. Her iki şekilde de çok güzel oluyor. Sebzeleri eklemeden önce eklemem gereken 1 yemek kaşığı biber salçasını ekliyorum. Öncesinde eklemeyi unuttum. Sizler sebzeleri eklemeden önce ekleyin. Tekrar karıştıralım. Dilerseniz biber salçası eklemeden de yapabilirsiniz ama güzel bir lezzet veriyor, tavsiye ederim. Sebzeleri ekledikten sonra ocağın altını kıstım. Üzerine 1 yemek kaşığı kadar şeker ekleyelim. Yarım çay bardağı kadar elma veya üzüm sirkesi ve 1 silme yemek kaşığı kadar ince öğütülmüş kaya tuzu ekledim. Tuz miktarını kendi damak zevkimize göre ayarlayalım ama mutlaka kaya tuzu kullanalım. Sosumuzu iyice karıştıralım. Yaklaşık 5-6 dakika kadar kısık ateşte pişirdim. Son olarak baharatlarımızı ekleyelim. 1 yemek kaşığı kadar kekik ekledim. 1 dolu yemek kaşığı kadar çörek otu ve yarım demet kadar ince kıyılmış maydanoz ekledim. Tekrardan sosumuzu iyice karıştıralım. Ve kaynama noktasına gelmesini bekleyelim. Kavanozlarımızın güzel vakumlanması için sosumuzun sürekli kaynama noktasında olması gerekli. Ve sosumuz kavanozlanmak için hazır. Kullanacağımız kavanoz ve hiç kullanılmamış yeni kapakları sabunla güzelce yıkayalım ve birkaç dakika kadar kaynatalım. Kavanozu maşayla alarak suyunu iyice süzdürelim ve kısık ateşte sürekli kaynama noktasında tuttuğumuz sosumuzu kavanozlarımıza dolduralım. Bir parmak eksik kalacak şekilde doldurdum ve yine kaynatmış olduğumuz kapağı kağıt havluyla kurulayarak videoda gördüğünüz gibi 2 geri çevirerek sıkıca kapatalım. Daha sonra kavanozu ters çevirelim. Videoda da gördüğünüz gibi bu ölçüden 5 kavanoz sosumuz çıktı. Hemen sıcakken üzerine bir örtüyle örtelim ve bir gün bu şekilde bekletelim. Ve ertesi günü gördüğünüz gibi 5 kavanozdan 3 kavanoza düştü sosum. Ev halkı dayanamadı ve 2 kavanozu yediler. Kavanozları çevirip düz bir hale getirelim. Gördüğünüz gibi kapaklar içe çökmüş ve gayet güzel vakumlanmış. Kavanozun birini açıp sizlere tekrardan harika güzelliğini göstermek istiyorum. Sosumuzu servis tabağına alalım. Kalan kapalı kavanozları güneş görmeyen serin bir ortamda, mümkünse buzdolabında uzun süre kapalı olarak muhafaza edebilirsiniz. Kapağı açılan kavanozları buzdolabında yaklaşık 1 hafta içerisinde tüketebilirsiniz. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni, yorum ve paylaşımlarınızla bana destek olabilirsiniz. İlginiz için ve izlediğiniz için teşekkürler.